Hanjanglangso pathu aklam along ingdeng krepho KASA Club Football Championship pinsomar atum aphan pini pen kepathu pangcheng ponpo. Lasonsi kedamtang Phre niphai ingkoi ra throk arni kangsam porphai kethom apor pen Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along ingdeng krepho KASA Club Football Championship Men's kepathu cheng ponpo. Karbi Anglong Sports Association mate KASA kachepatirpi pon along Hanjanglangso Sports Association ahin pensi cherap chetodun. Ingdeng krepho KASA Club Football Championship Men Cluster 6 an do. Laso along Hanjanglangso cluster along team pho qualified round pathu pon padopo. Bangso kepathu ponji aphan pathik ponsi pini pen pangcheng ponpo pusi KASA Athletic chunbang Rajen Rongpi pen than nangpachini pon. Dak KASA pen mate ladak qualify round pulo. Cluster 1 abangke dak Hanjanglangso pensi paphrangpo penap penlo. Lasi labangso cluster 1 along kachepatedunji a-club amokha abangke Ronggangther FC, Hanjanglangso, Klirdap FC, Balipathar, Pator Sarpo, Japrayan Langso, lapen Dolamara United FC, Dolamara, Ruptalin FC, Vomulangso. La pholo, labang pho angbong pen qualify round komatsi ladak qualify ma lake hale Diphu alongsi pathu damthupo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.